svona, svo ferði svo ferði að fara tengjast Pétur Kristjáns og svona. Já, já. Og þú ert mjög mikið linur hans og spilar í mörgum af hans hljómsveitum. Spilaði með Pétri hér og þessu svona. Já. Það var nú kannski ekki margar hljómsveitir en svona ég... En þú tengist honum í, jú, eða svona eitthvað. Já, ég fór, þú veist að það vantaði gítarleikara í Pelikan í sjónvarsútsendingu, þá fór ég í þá, það. Þá tekurst þú það. Og við fórum kannski tveir til Vestmannega og tókum seinna meir eða eitthvað með staðar hljómsveitinni eða... Og svona... Ég var í hljómsveit með alveg sér dundur sem átti nú að verða algjört dundur. Já, ég mani þér í. Að það var sem sagt að Gulli og Jó og Messaforti og Hjörtur Háser. Já. Og hérna síðan sungu Eiki, Pétur og Bjartmar. Já. Guðlaugs. Þetta var alveg dundurband. En dundurslöpp mæting. Já, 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 það fylgdi ekki alltaf. Það fylgdi ekki alltaf. En hérna, og svo var Drísill eftir það. Þú varst alltaf með þannig gítar, þetta er gítarinn. Já. Megnið að tímanum, það var svona eitthvað að mýga öllir í Les Paul, eitthvað pínlítið. Þú ert svona stratmaður gegnum tíðina. Já. En stratmaður með... Já. Með hamburger pick-up. Já. Það er að því þú vilt... Ég fíla... Ég er rokkari, sko, og það er, þú veist það bara. Ég er komin út úr skapnum, já, það. Það og fyrir mig að taka upp venjulega strat og hengja á mig og ætla að fá upp á útdólum, það gerist. Nei, þú vilt meira. Ég er meira kjöt á bein og þess vegna eru tvöfald pick-up hérna bæði fyrir brúna og stólinn og ég, þú veist, ég raun og veru þetta pick-up hef ég aldrei notað. Nei, þetta er ekkert að gera. Og ég finn það líka eftir sem árin líða, sko, þess færri element sem þú ert með á milli magnarnas og gítarsins. Til dæmis það er ekki tón á þessu. Nei. Það er ekki tengt. Það er ekki tengt, það er bara beint út. Já. Að þess færri... Það er meira samt. Þess, hérna, sko, þess meira lifitóninn og þess minni höft og hérna, mér finnst keðjan hjá mér vera sko stutt já, núna já. Og ég er alltaf að reyna að stytta hana því að ég finn það hvað það fer alltaf sérstaklega á óopindara sem að gítarleikar þekkja, þeir stela hellinga sixpack og menn er að setja svona bústera til að bústa drastlið hérna signalið í gegn að hérna, en þegar maður fyrir stúdíó, það er fyrsta sem maður gerir. Já. Það er að taka alltaf petarana og feyja út í öll. Því að þá viltu bara fá gítar svona. En það er svo skrítið, svo fær maður í gigg. Að maður er raun og veru, í gigginu er maður að reyna að setja upp soundið sem er á plötunum, með delayinu, með reverbinu. Og síðan í einstakalögum að þá verður gerða kröðu til vibrato. Svo þú lendir í einhverju country, standi einhvers staðar og ef það er eitthvað til sem heitir country þá er eitthvað til sem heitir kompressor. Já. Þá er það, hérna, þannig að allt þetta verður að vera með þarna fyrir framaði. Sko. Mm-hmm. Og svo sá ég Steve Morse sem er svona einn af mínum uppáhaldsmönnum. Hann er þitt idol, ég man eftir þegar hann kom hingað, þá voru þið tekin frá mynd af þér og... Já, já. Hann er, já, ótrúlegu gítarleikari. Thank you.
hérna, en... Þú hljóma nú stundum svolítið eins og hann. Já, þakka þér fyrir það. Ekki, hérna, mér finnst það ekki... En það er ekki leiðum að líkast. Það er margt sem minnir mann þegar maður hlustar á því að þá, samtar mjög... Ég hlusta hann nefnilega á hann, Dixie Dregs, í gamla dagskráði þar. Ég þekki hans fyrir svona. Við skilst að hann og Pat með þín í hafi verið í sama skóla. Já, það. Já. Og svo fara þær... Já. Í svona, já, akkurat. Það er svolítið magna. Og báðir alveg algjöri snillingar á sínu sig. Já, og þeir eru samtímis í skóla. Já. Og báðir eru, þú veist, í raun og veru, þú veist, risa númer í tónlistarsögur. Algjör. Og svo líka það sem mér finnst svo magna, sko, að við erum alltaf, við erum skítrættir við aldurinn. Já. Við erum skítrættir við að eldast. Mm. Og mér finnst ég verið í ógurlegu klapphlaupi núna að ná einhverjum ákveðnum árangri á þenni verið 65 ára. Kannski verið í kapphlaupi þá til að ná einhverjum því 75 ára. Já. En hérna, já. En mér finnst, sko, eftir því sem maður eldast, eldist að þá spilum maður betur. Já, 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 já. Og maður er smá saman að ná valdi á tækni. Já. Ef maður heldur áfram, hins vegar, ef maður stoppar, sko. Já, þá er það fljótt að detta niður. Þá er það fljótt að gerast. En ef maður er með hljóðfæri í höndunum hvernig degi og er að pæla, er að hlusta og svona, mm. að þá heldur þetta áfram. Það finnst mér alveg, það finnst mér alveg, það finnst mér svo geggjað. En þá er eins gott að vera vel giftur líka. Já, það er ekki þetta, það er ekki þetta. Þú sér að ég minn eins og Steve Morse, hann er 54 mótil. Og ég meina hann hefur aldrei verið eins. Hann hefur aldrei verið sko. Það var mikið djúsi í honum sko. Og síðan Jeff Beck sem að ég lærði sko tók allt sem Jeff Beck spilaði. Já. Sko Wired-platan, Blow by Blow, There and Back. Maður lærði hvert einasta tón á þessum plötum. Og hérna sér. Mér fannst hann alveg geggjaður. Mér fannst það sem hann var að gera með slætinu. Já, hann er flottur. Já, bara flottur. Ég hlustaði mikið á hann. Já, mjög flottur. En þú veist, hann hafði greinlega, sko, svona, hann langaði til að verða betri gítarleikari, sko. Ég var aldrei eins og er í Clapton eða nýttur og þessi. Ég hlustaði rosalega mikið á Clapton. Og ég fór á Clapton í höllinni þegar hann kom ykkur á. Já. Þú veist, það var ekki ein teygja á vill, þú veist, ekki ein nóta. Og hérna, þú veist, hann er 63 ára, ok, ég er 51, þannig að, vonandi að hann var nokkuð góðar eftir. Bara taka við þetta.